हम बोला था, बाकी सब लोग को नहीं करना है, हम अपना बिल दे देंगे, हम अपना चले जाएगा। ठीक है, ठीक है, उसको पूछो, किसने एफआईआर किया, उसका नाम पूछो ना, हम लोग जाएंगे, पूछो। आप नहीं समझेगा ना, उसको पूछने से भी नहीं बताएगा वो। उसको भी मालूम नहीं होगा शायद। वो तो छोटा बच्चा है। Rimchaksoa sakantikon ia video-ona anga Rik Marak, da·alo an·ching ia video mingsa koborko knae ra·angna ia news-ara Malangkona Salbari songoni ong·achim. An·ching gimikan nikna gita man·enga, ia sal somairango Salbari aro Malangkona jolo mai obosta ong·engachim ia sima arini mamlani bidingo. Re·anggipa May 2 tarikni video-ko na·simang nikbana gita man·aha, anga short clip-ko mesokataha aro chu·gimik clip-ko na·simangna ka·sin ka·sin talatemina mesoke on·anggen. Re·anggipa May 2 tariko Assam Police-rang ia Salbari songona re·angaha lekka on·a gita. Da·ode ia lekkara case-ni lekka ong·achim, sakbri me·chikko adita case-rango segatenba ia me·chikrangko statement-na okangna gita uiataniko on·a, ia lekkako on·a re·angaha. Ia me·chikrangde ia lekkako niksoemingna jagok pilaha, maidakgipa case, maidakgipa manderang ka·aha inemna. Unon uamang sing·aha, je me·chikrangkon case ka·ahachim, uamang ia Assam Police-rango sing·aha, mai case sawa ka·aha inemna. Unon Assam Police-rangba agana gita man·ja. Assam Police agana statement-na da·al re·bo ba knal May 3-ko aganemna, knal May 3 tariko Boko Police Station-ona statement on·na gita re·babo inemna uamangko aganbaha. Unon songni manderangba adita tom·dakbaha, gaonbura aro adita songni manderangba re·baenba jechakaha chingade Meghalaya a·dokni manderangsa, maming saloba Assam Police Station-china re·angna gita man·jawa. Nanganode chinga outpost Athiabariona re·anggenba chingni Meghalaya outpost dingtang donga, unonaba re·angna gita man·gen. Indiba chingade Assam Police Station-chide, Bokochide maming saloba re·angna gita man·jawa inemna uamang rakken jechakaha. Aro May 5 tariko statement on·na gita uamang Athiabari outpost-ona re·angaha. Ia case-ni bidingo statement on·na gita re·angon uamangko sing·jaha mamingkon, me·chikrang re·angani gimin uamangko segipa ra·jokma, aro ua case segatgipa lekkao sign ka·rike mamang da·o 12 May-o statement-na re·bataibo inesan uamangko aganataiana. Anga ia je me·chikkon case ka·ahachim unbaksa golpoaha, aro video-koba na·simang da·o share ka·atenga, mai obosta ong·achim un salora na·song nikna gita man·gen. কথা হ'ল এনেকুৱা আছে। ইয়াত হ'লে ক'ব ডাঙৰ কেছ নহয়। থানাত, বকো থানাত গ'লে নোহোৱা কেছকে হেৰি কৰি দিয়ে। যোৱাবাৰ আমি তেনেকুৱা হেৰি কৰিছে, ব্লেংক কাগজত চহী কৰি দিছে, 3 মাহ, 20 দিনৰ কাৰণে জেলত কাটি দিছে। ब्लैंक कागज में तो साइन नहीं करना है ना आप लोग को। अरे, साहब नहीं, विश्वास करेगा, विश्वास नहीं करेगा, ये सब चालाकी है। उस दिन भी ब्लैंक साइन में साइन किया। इसलिए हम बोला था, बाकी सब लोग को नहीं करना है, हम अपना बिल दे देंगे, हम अपना चले जाएगा। ठीक है, ठीक है, उसको पूछो, किसने एफआईआर किया, उसका नाम पूछो ना, हम लोग जाएंगे, पूछो। आप नहीं समझेगा ना, उसको पूछने से भी नहीं बताएगा वो। उसको भी मालूम नहीं होगा शायद। वो तो छोटा बच्चा है। Aro minggipin Malangkona JAC, Joint Action Committee-ni President-oba anga iani bidingo sing·sandiataha. Uni aganani gitade uamangba iani bidingo mamung uijachim, maidakgipa case, sawa manderangan ia case ka·ahachim ia me·chikrangni kosakora uko biaba uijachim. Adita case-rangko bia mingataha, uno lekka seonggipa uarangara 354, 325 IPC aro 145 ia case-rango pangchakenba segataha inemna ua paragataha. Sawa ka·ahachim iani giminba police-rang agana gita man·ja, sing·ahachim uamang sawa case ka·a, maini gimin case ka·a, ukoba Assam police-rang agana gita jechakaha. Anga na·simang baksa angni call record ka·gipako share ka·atenga, na·simang knana gita man·gen, mai obosta un salora ong·achim. Ua, maiba, chingade Malang Salbarini ong·a, indakemingna ua Sombaro 2 tariko chingni nokchi police-rang Meghalaya-niming, Assam-niming dake re·baron dakemingna songni gaonburarangkoba rimbaa un salo, unon angade mai re·baa sir ineming, maiba ong·ama ineming sir-o sing·aro unoara sir-ara na·songni biming donga, sakbri donga, imna Boko thanao na·songko case on·a inemingna sir-rangara aganaro unora chingara maini gimin on·a sir ia case-kora ineming. Chingara sing·aro sawa on·a, maini gimin on·a ineming unora sir, chingaba iakode ma·sija sawan on·a, ua Boko thananisa on·ata ineming agana, songni manderangba bang·aharo, ja·manode iade indike ong·na man·ja, maini gimin ia case-ara, chingade iakode Bokochi watatna man·jawa ineming aganaro songni manderangba, bang·aha chingni nokon chakpile manderang bang·aha uno. Dakemingna, sir, chingade Bokochide re·jawa, ianona Malang Simna grio, inoba thana donga, inoba chingko statement ra·na gita man·gen ineming chinga sir-ko agana, unon sir-ara agana, da·alon re·bo, na·songko da·alan statement ra·na nanga, da·alan re·bo, dakeming knalba ong·ade ong·aigen, indiba da·al re·ode na·song da·alan matchotgen ineming sir-ara aganaro, unora chingara, sir, chingade re·na man·jawa uchide, nangade Athiabariona rimbo, nanganode ia Simna grioba donga, unona rimbo, unode chinga re·na man·gen, dakemingna statement-ba chingko case on·gipako aganode chinga Bokochiba re·gen ine aganachimro, unora sir-ara chingade iakode agana man·jawa, maina uchinisa on·ata ineming inda nairon dakemingna. Uko aganjama songara? Mai? Bachini on·atako aganjama? Bachini on·atako aganjama? Aganja, ba Bokona, Boko thanaona chingko rimaro. Iara Assam Police-na rimachim na·songko? Oe, Assam Police ro, ba Meghalayani nokoba rimbitbararo, bisong hala ong·na kemingna. Ja·manode chingkora 5 tariko, mejalo Bistibaro. Hoe. Statement-na inemingna ua Athiabari thanaona chingko okamataro mejalo, uno chinga re·anga, uno Bokoni OC-ba iba, dakemingna Meghalayani OC-ba donga, uno chingko statement-ba ra·jaro. Statement ra·ja, na·songara bia ka·aha inesa sing·e roaia, mai ong·a inerangsa sing·aia. Statement-an ong·kujana ude. Da·o 12 tarikonasa aro okamtengaro. Hoe. Ade maini giminan ma·sin ma·siba jagoklaiha. Na·song baitasa sakbriko? Sakbriko on·a we angni chinga nokoni sakgni, dakemingna chingni noksul bisongba abisa chingaba ma·ningsaro. Na·songde ia Salbari Malangkona side-nin bamo? Oe, Malangkonani, Malangkona Salbari inggipani. Oe. Da·ona kingkingba ma·sija chingade, sawan case-ba on·a, maini giminan on·a ma·sian ma·sija. Police-rangba aganja, sing·oba. Police-rangba sing·oba aganja? Aganja. Maini case-ni sing·ja na·songara? Maini case sir iani sing·a, baitaba chang sing·a anga. Assam Police-oba, Meghalaya Police-oba, uno bisongara chingade iakode agana man·jawa, Bokochi re·bo ineming inaiaro bisongara. Da·ode chingkora songni manderangara watatjaro. Bokochide, maina ura Assam, Bokora Assam ong·ani gimin watatjaro. Oe. Oe, inon donga, thanara songon donga ineming watatjaro. Oe. Meghalaya-on, na·song ia Athiabari chiangma, ma badiaba thana chiangskara? Chinga Athiabariona aganataiharo maibani Assamni OC-ko. Oe. Uchi niangemingna statement on·ia? Oe, statement-ba ong·jana, unode chingkode, un salode 2 tarikode statement-ani okamanga, ja·manode mejal re·angode statement-ba ong·taijahana. Da·ode 12 tarikosa ong·taigenokna. Maini case-niba sing·oba aganja mamingkon? Mamingkon aganja, maini case-noba sign ka·bo inaia. Sawa case ka·a gimikkon ma·sija? Ma·sija, ukon ma·sina ineming sing·achimro, unora sir-rangara. Chingade iakode agana man·jawa inaiaro. Oe. Da·ode ia case-kode withdraw-ba ka·kuja, nigen da·ode dongengamo? Oe, dongenga aro sign ka·na nanggenna, maini giminan ma·sian ma·sijaenga chingade. Iade nangni chanchipaniara mai case, maia a·selo ga·akna ka·e nikenga nang·na? Maia a·selon ga·akenga, angade ma·sian ma·sijaengade. Mamingkon dakan dongja, ma·sian ma·sijaenga aro dak da·ode songo nokobani jrip jrip ong·engachimro. Maini giminan galakon ma·sina man·jaenga, sir-rango sing·oba sir-rangba aganja. Na·simang chini call record ka·gipa audio-ko knangna gita man·aha. Ia me·chikba ia case ka·gipao biming donggipaoni saksa ong·achim aro biaba statement on·na gita re·anggipa ong·achim. Indake ong·eon sawa ka·aha ia case-ko da·ona kingkingba uamang ma·sikuja, maiakgipa case-chim, maio pangchakemingna case ka·ahachim uamangde jakokpilaiaha ia case-rangko niksoemina. Uni gimin bisong angni aganatani gitade mikkangchi ia nike ka·gipa case-rangko ka·pajachina mol·molatenga. Uamangni aganatani gitade uamangara songsar baksa aro community baksa apsan ku·monge janggi tanggipa manderang ong·achim. Uni gimin ia dakgipa case-rangko ka·pajachina gita mol·molataha aro man·atipete ia video-ko share ka·pachina mol·molata aro ia channel-ko subscribe ka·bo, mikkangchi na·simangna ia dakgipa information-rangko ra·bakugen. इसलिए हम बोला था, फाइलिंग आप लोग को नहीं करना है, हम अपना दिन दे देंगे, हम अपना चले जाएगा। ठीक है, ठीक है, उसको पूछो, किसने एफआईआर किया, उसका नाम पूछो ना। हम लोग जाएंगे, पूछो। आप नहीं समझेगा ना, उसको पूछने से तो नहीं बताएगा वो। उसको भी मालूम नहीं होगा शायद। वो तो छोटा बच्चा है।